WRU7. You can follow us on Twitter at AirWRU7. Ac mae gemau hefyd yn cael ei darlledu fyw ar gwefan yr Urdd. Games are also streamed live on the Urdd website. The game nesaf yn cael ei wario at 20 munud wedi deuddeg. The next game is played at 20 minutes past 12. Os ydych chi fynd at y lle yn barod, it's all teams playing the 20 past 12 position to go to the pitches ready. Okay. Samuel yn erbyn Ioan Newyddion. Chwarae at 10 munud wedi deuddeg 20 past 12 a cael ei saith. Pitch number 7, Rivka yn erbyn Rhôn Nebod. Cael ei wyth, pitch number 8. Pont Cawl yn erbyn Glasgow. Cael ei 9, pitch number 2. Glanmor yn erbyn Cennig Sant. Cael ei 10, pitch number 10. Ysgol Uwchradd Casnewydd yn erbyn Cwm Rhondda. Cai Nafydd, number 11. Teigl Sant yn erbyn Caer Elen. Cael ei 16, number 12. Cwm Rymni yn erbyn Brynheg. Tîmau sydd yn chwarae yn y gêm yma 5 wedi deuddeg yn y lle yn barod. Tîm sydd yn 20 past 12 i fod yn digwydd.
Banque bin ar gael o tafod cyfrannu i'r pris y cyfhewn bod y holl bwriel yn y ffefryn bagau'r Cwmna. Bin bags are available from the registration tent. Please ensure that all rubbish is left in these bags. Cofiwch bod modd gwylio sy'n yn byw drwy ddodron. Cofiwch bod modd gwylio sy'n yn cael ei byw ar gwefan y Urdd. Remember, these are seen live on the Urdd website. A hefyd modd dilyn ni ar Twitter at UrddWRU7. And also follow us on Twitter at UrddWRU7. Mae'r pawb yn chwarae yn y hyn am 20 munud wedi deuddeg yn mynd at y tegau yn barod i'r gwaith yna. All teams playing in the 20-12 fixture scored the pitches.
points to 17. Eleni, mae'r geiriau efo sefydliad yn cael ei darlledu'n fyw ar gwefan yr urdd. Disgybir o fi'n broadcast live on the Urdd website. Cofiwch bod chi'n gallu hefyd i ni ar Twitter at UrddWRU7 a defnyddio'r hashtag UrddWRU19. You can also follow us on Twitter at UrddWRU7 and use the hashtag UrddWRU19.